はい、エスペラントボキャブラリー増強法、レッツオンクミンデク・ドゥ、ラ・クミンデク・ドゥア・レッツオン。はい、モントリオール、モントリオールに行った気分で、現地からの、向こうからの、ビデオを見ましょう、見ましょう、見ましょう。早く喋るには。そう。こちらはゆっくり考えてるんで、喋れるかどうか。まあ、なんとかなるんでしょう。今までもやってきたから。言いにくいところ。言いにくいところ。はい。ラピダ・レスポンド、エスタス・ティエル・ネセサ。Ciam necessa. Vidu la signalo, traffic signalo, estas ruĝa. Vidu semo, kaj semaforo. La semaforo estas ruĝa. La semaforo estas ruĝa. Semaforo, semo, semaforo estas ruĝa. Brato, gokibri, brato. Bratoj abundas en nia kuirejo. La bratoj abundas en nia kuirejo. Mola aŭ malmola. Molaj estas nia sofo, jes, sofo. Nia sofo estas mola. Niaj sofoj estas molaj. La lignaj seĝoj estas malbonaj. Dekstre aŭ maldekstre. Almozpetanto. Bonvoj. Almozpetanto. Ne petu bono. Ne petu bono. Al popoloi. Monogoi wa kinshi desu yo to. Se vi farus exterlande, vi perdus vian viso, ankaŭ vian pasporto. Oni devas obei la reguloj. Kaj vidu la ĉielo, jes, ĉielarko, kiom da koloroj, tio dependas de ĉiu kulturo. Al kiu jes agrikulturo ĉu vi havas intereson en agrikulturo? En kiu vi interesiĝas en la verko en esperanta lingvo? O vi estas verkisto? Jes, kaj mi volas esti pli bona verkisto, novelisto, novelo, poemo, poemisto, poemo. Se vi interesiĝas
Vestigo, yes. Ci rifovas paroli dane, ne dane. Ciar mi esas rano, mi parolas rane. Cairo, che esas tio, granda rano. Tio esas bufo. Bufo esas hikigaer. O rano. Ranido. Ranido tadpol osama jaksiva kairu no ko consentite wakata consentite vidu di un rakedo rakedo vi jamis comprenas rakedo estas raket exemple rakedo estas iro por teniso teniso. Tio estas raketo, roketo. La raketo al la ludo, ludo, ludo. Ci vi rememoras pri malgioia accidento la esplodo de Space Shuttle Challenger. Ja, kelkaj homoj, sep astronautoj, unu amatora, perdis sian vivon en Challenger akcidento. Ja, mi ĵus vidis la video. O mi nun serĉas mian fotiro. Kie troviĝas miaj ŝlosiloj? Sen tio mi ne povas ŝlosi pordoj kaj fenestroi. Attento, vi falos en la truo, yes, vidu, tre granda truoi, iu fosis truoi citie. Dangere. Mi devos telefoni alla polizia. Au mi devos telefoni al fire brigadoi. Yes. Vidu dangere, je troviĝas brikoj, bricks, lega, por kio? Por ataki iun ĉi. O je troviĝas rubujo. Ĉu vi havas rubaĵon forgetindan rubaĵon? Ja, jes, kelka estas rubaĵo, jes, en mia poŝo. Ho, mi estas surprizita. Kelkaj bratoj vivas en mia poŝo. Bratoj en la poŝo, kial malpura vi estas? Povas, jes, ĉar mi diris al vi, bratoj abundas en mia domo, en mia kuirejo.
sen excepto, sen excepto, speciale, en nia qui reo, bratoi abundas, ic frugas, tute lausia vole. To ec post la nuclea milito, bratoi travivos. Kai post unu cento jaroj bratoj laŭ sia volo vivos en tiu tergrobo ir konkeros tiu mondo, malĝojinda.